Майра кӀант ва, кхерам боаца СаӀид, из массанел котва цо Къуръан сий дергда. Лорале аждаха, цунгара шалтаха, цо цӀаккха эсала бараш човхабайтаргбац. Цо цӀаккха эсала бараш човхабайтаргбац. Шамиль, ва Шамиль, хьавалал, ловза долх вай. Сабар де, кӀезига, даш чакхдаьлча ловзаргда вай. Са хӀанз безам боах. Ай, гӀаръяга ма йий вайга. Кхо дала йоах, ярбалвар аз дӀаала мишта деза хьона? Хьажал, вай аргда нанега. Ма тамаш я ер. Тхьовра а хьабахка безаш ма барий уж. Нана, ну, нана, лоцагӀа, лоцагӀа. Ма кхералаш, са бераш, аз гӀаръяргьяц шуга. Бакъда оапаш бийцаб оаш шоай даьга-наьнага, сога, из дика дац. Ва дада, тхона кӀезига ловза мара мишта доаккхар? Хов сона. Бакъда оапаш бувцаро геттара ирча лар ют шийна тӀехьа. Цкъа моцагӀа-моцагӀа сий дола Къуръан дӀадаккхара духьа къизача аждахас даь хинна къа да из. Из дика дац. Ва дада, дукха ха яьй тхона майра кӀант СаӀид ца вувца. ХӀаьта ладувгӀалаш дикка. Сай пхьарса йоагӀа, зекъар йоагӀац сона. БӀаргайайний хьона из? Сона ма яйнаяц. Са кхийча 30 устагӀа дӀачухувш. Са чуча 40 хувш. Иштта кӀезига йий? Са кхийча-м 100 устагӀа ма хувший. Фу! Оапаш хӀана бувц Ӏа? Хьа да мичад иштта доккхий? Сона селхан боккха сармат бӀаргабайна бар. Оапаш ма бувц, сармагаш хул мича хул. Хул дар, сона сенна бӀаргабайна бар. Бакъда хьона. Харцонцеи оапашцеи бӀехбенна баьхаб уж. Ха-ха-ха-ха-ха! Сона ховр, сона ховр из, йовле шо, хӀанз-м цхьанне соцавергвацар со. Со-м хьаькъал долаш мекар ма вий, со ва из, аждаха. Ма дика да, укх молха журтхоех кхерий дергда. Шоай лоапаш дукхагӀа бувц оаш. ТӀаккха аз деррига а хьадоаккхаргда шугара. Фу дергда хьогӀ вай? Моцал довш ма латтий вай. ХӀаьта из яа хӀама вай тӀеххьара сатувсам бар. Сий доацача аждахай гӀулакх хургдолаш да ер деррига. Дала дӀатӀабовла шоай болх. Боккъала а цо бутаргбац ший лай даа хӀама доацаш. Ва нах, шун лоалахарча юртара венав со. Тхона хезад шуга ена моцал. Цудухьа шоана гӀо де лаьрхӀад оаха. Кхиш, кхиш! ДӀаецалаш, из деррига шоана денад, шоана. Юхадовла, ма тешаш цох, аждаха ва шоана из, вай Ӏехаде гӀерт из. ДӀаэцалаш деррига, ай, фу деш латт шо? Массане тода ер. Аха, аха, аха. Хьажал, сенга кхоачадир шоаш шоай харцоно. ХӀанз-м цхьанне соцавергвацар со. ХӀанз-м хьакхоачаргдар сога шун калам. Мича вахар хьо, из кӀаьнк? Хьаэтта еза вала веза ха. Я АллахӀ, аждахай зуламах Къуръан ворде а, сай халкъ кӀалхардаккха а низ балахь сона. Да-да, тхона хацар харц леро иззал зе дой. Лочкъадаьдий-тӀаккха аждахас Къуръан? Из шоана ховргда, оаш шоай дарс хьадийцачул тӀехьагӀа. ХӀанз, Шамил, хьадувцал Ӏа Ӏаср яха сурат. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ӏа хьаал, Сафия, фу йоах цу сурата чу? Дув бу аз ханах, даьрнахьа эшам болаш ма бай, иман диллараш, цӀена Ӏамал яьраш, сабарта васкет даьраш мел боацараш. Нийса да. Шамил, фуд цу сурата маӀан? Цун маӀан да: нагахьа санна Даьлах тешаш, наха дин хьалхадоахаш, сабарца уж кхоачашдеш, Даьла дина тӀара дӀа ца бовлаш, цу тӀа латташ уж хуле, бокъонца дола ираз кхоачаргда нахага яхар. Нийса да, Шамил. Иштта цу тайпара Даьлах тешаш хиннав вай турпал СаӀид а. Кхы а чӀоагӀа хьаькъал долаш хиннав из. Хьай, дай, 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 са эггара хьаькъал долаш ва. Каста эггара чӀоагӀа хургва со. ТӀаккха цхьанне а соцавергвац со. Сий долаш хилар, аждаха, даьсача хабаргахьа Ӏа доацаш, цӀена дог уйла, хоза гӀулакхе хилац да. Фу, хӀанз бӀаргагургба хьона кӀаьнкалга са низ. Фу леладу Ӏа? ГӀалат ваьвар хьо, аждаха. ХӀан-хӀий, чам мишта пхьаш хьайна хьай оапаш? Низ хилар кхоачам бац, аждаха, хьаькъал хьа ца хуле. ХӀаьта кхера хьайх мел боккха хиннар бӀарга ма гой хьона. Оапаш дукха ма бийцабий Ӏа укх дунен чу. Ва дада, нахах фу хиннад тӀаккха? Наха Даьлагара шоашта гешт дар дийхад, тӀаккха Дала аждахай бозбуунчалах кӀалхарбаьхаб уж. КъинтӀера валалахь тхона, дада. Баркал хьона тхо гуш ца дахарах. Дала гешт долда вайна. Кхы цкъа а оапаш бувцаргбац оаха, дада, цкъа а. Майра кӀант ва, кхерам боаца СаӀид, из массанел котва, цо Къуръан сий дергда. Лорале аждаха, цунгара шалтаха, цо цӀаккха эсала бараш човхабайтаргбац.